Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali di channel. Ah, ikolah keseharian di balik layar kalekeh. Let's go. Ini kan jelek. Ha. Dah. Ya. Asting dah ni dah. Jantuk. Apa, idin lah. Ha? Nak nanyo-nanyo ni. Ada nanyo. Lah bini ah. Alun, Jang. Ma, Imas ko. Ada, Mas? Oke. Iya. Lah. Lah. Ore. Ujung-ujung aduk juo ka Panjul. Dia kok dapek dah Panjul lah, panungguanyo aduk dah Panjul dah dua. Tangan dia. Marah dia, mancuang lah dia. Asli kaki ang. Kambuak lagi dua orang, eh. Gigi ang. Tolong kaki dia, bukan bodoh dia. Ini gigi ang, eh? Ada takut, ah. Gigi ang tadi. Dah minum, nak? Yang mana dah, teh dingin yang teh hangat? Kau tak minum teh dah? Hangat dah, dingin mahal. Ayo dah, mode Mami Peri. Sia namo mari? Nan buek samo-samo inyo sado mari? Eh, dak tahu dah. Sia namo? Mami Peri. Oh, siapo namo Betty? Mak Betty. Aduh, tu alah, catat tu. Ide ciek. Catat namo? Inyo kana ciek ko lah, sudah syuting ciek ko, beko nyo cigok lah, pakai ciek syuting ciek ni, nyo bahas bal. Pengambilan di. Lamo, lamo. Ah. Lamo pun lah. Honda. Bah. Ban Honda den ka botak. Ban Honda lagi botak lah. Balik, balik, datang dulu. Jalan dulu. Tarik. Yo. Oh, iya, tarik. Tadi ya, aku mau mikir. Ha. Ini Honda mikir dulu. Izin. Ba, Honda botak lah. Yo. Ko ban Honda dak mudah gas ya. Encik yang crossing lagi ya. Gua jadi ban Honda pembalap, ada dua nama lagi ya. Dak mudah tu kok acok dah tu bikin lapak, ko masih cari dulu kan. Bikin lapak tu bawaan dia nah. Ya. Mantek itu bawaan dia. Bawaan dia boleh tu nah. Iya. Acok di lapak tu. Iya, acok di lapak tu. Itulah karakter dia. Itulah karakter dia lah. Jangan acok nak rambing, pembalap. Eh, ah. Rambing pembalap, ya. Ya, eh. Patah tu, ah. Ya, kau tak tentu malam. Tu tanyo ka Ringin. Alah, alah, namo Kak Ringin. Tahu ndak? Ibu dia dari yang. Jadi, aki-aki Honda ko, ko nyo bukak di hari sado. Banyak. Nyo bajing jadi lagi ban Honda ko. Aki-aki ni tu. Indak. Itu mangan. Indak, dia tentang ban Honda tu, apo dah? Ban Honda ndak baragi. Bapakan? Iyo, kok nyo turi tu. Di mana nak kabar lagi? Iyo. Nyo turi tu. Di mana nak kabar lagi, ya? Iyo, no, no. Kan ada nak depan bedah tu. Hah? Dah. Ndak. Ndak tu jalan nyo saik-saik di Jepun. Itu dah, jual dah pulang. Ah, ndak, mungkin dah tu. Ambil lah dah tadi. Ndak lah syuting King tu lah. Tu lah tu nak King dah. Itu lah nak King dengan main bos sajo. Ah, ndak pakai nak King lah deh. Nanti baca tu ada pinyo inyo nak mawasuak. Ndak pakai nak King dah deh. Wah, wah, ambiak, wah, ambiak. Den ka masuak klub ya. Klub lah. Klub bola eh. Anaknyo lah ya, lah bola. King deh. Cubo kau ambo Honda deh. Ti cak ang pemain bola tu ndak ado Honda?